Selamat pagi enggau selamat begulai baru kitai dalam sembiang live streaming pre-recorded kitai ari Gerija Anglika Saint Luke baka ke pagi tu. Nya alai kena kitai ngepun ke sembiang kitai bala menyadi kitai nyanyi siti pantun, pantun ti keterubah. Sampi kitai. Tuhan enggau kita. Lalu sama enggau nuan mega. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti kedeka mensia ditemu Nuan, nadai kami tau belalai ke Nuan, asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami lalu ngemesai ke nama Nuan ti kudus ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rindu ke kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidup ke kitai ari dusa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai soh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dusa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti madu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, kami minta Nuan meri ke nembiak Nuan ti arap bendar, pengampun, enggau selamat. Awakka sida tau dituchi ari semua penyalah sida, lalu betuaika Nuan enggau ati lantang ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kitai sama nyebut mulia ke Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah, Raja serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih soh Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan, Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai. Tuhan, Allah Anak Domba, Allah Taala, Nuan ti muai dusa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus, sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Sampi ti diletakka ba minggu ke 13 udah Triniti. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, ti udah ngangau eklisia Nuan nyadi saksi ti nunjukka Nuan nya bisi dalam Kristus, lalu mai mensia bebaik enggau Nuan, saup kami nusui Berita Manah pasal pengerindu Nuan, awakka semua ti ninga tau dibatak ngagai Nuan, Ulih Iya ti diregang, ti megai perintah enggau nuan, enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Diatu kitai ninga bacha ti keterubah. Bacha diambi ari Bup Pelandai Solomon, bagi dua berengkah dibacha ari ayat lapan ngagai 13. Dinga nyawa ambai aku. Iya belanda melungang munggu deras beruntu. Beguai-guai perejawa lambai napat ke sulu. Ambai aku sulu tunang. Baka jelu rusak lalang, bujang biak baka anak jelu kijang. Iya bediri ngimbai lelambai pintu tapang, nyenguk ari mua jenila besai tetukang. Nyeling aku ari seling dinding gerunggang. Ambai aku bejaku enggau aku. Aram, ambai aku, buah ati, sulu aku dara mereti, titih ka aku. Musim chelap udah lalu musim ujan udah ngetu. Menua nyau manah ngerindu ke mata, pandang chaya bunga ngerembai. Tu maya kitai melandai nebah teratah dabong rasa. Nyerumba pelandai burung puna didinga sebelah temuda bekumbai ambai. Buah kayu ara nyau belabuh mansau mirah sereta bunga anggur bela udah selampur bebau ngaba. Aram, ambai enggau aku nuan sulu. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Kitai ninga bacha ti kedua. Bacha ari surat Saint James, bagi satu, berengkah dibacha ari ayat 17 ngagai ujung. Semua utai ti badas enggau pemadu manah ti diberi ke kitai datai ari serega. Iya nurun ke baruh ari asuh Allah Taala ti pengaga penampak serega. Iya empu enda berubah baka kelemayang ti betukar-tukar. Ari peneka Iya empu, Iya ngadaka kitai nyadi mensia ulih jaku pemendar ngambika kitai baka buah bungas ba semua utai ti digaga Iya. Kingatka tu, menyadi ti dikerindu aku. Genap iku orang enda tau enda jampat mending, tang lubah bejaku sereta lubah ringat. Pengeringat mensia enda ulih ngasuh iya bulih pengidup ti lurus ti dikedeka Allah Taala. Nya alai buai semua utai ti kamah enggau pendiau ti jai, lalu sambut enggau baruh ati jaku ti ditanam iya dalam ati kita ti tau ngidupka kita baru. Anang ngelakar diri empu semina mendingka jaku nya aja. Tang kereja utai nundaka jaku nya. Barang sapa ti semina ningaka jaku aja tang enda ngereja nitihka jaku nya, iya baka orang ti merening cheremin lalu meda gamal diri. Iya merening gambar diri udah nya lalu bejalai kemaya nya iya enda ingatka gamal diri agi. Tang barang sapa ti berati enggau bendar ke adat ti chukup badas ngelepaska mensia lalu seruran belematika nya, ukai semina ninga udah nya enda agi ingat, tang ngereja pengawa nitihka adat nya. Orang nya deka diberekat Allah Taala dalam semua pengawa ti dikereja iya. Kati bisi orang ngumbai diri iya orang ti arap, enti iya enda nagang dilah diri, pengarap iya nadai guna lalu iya ngelakar ati diri empu. Tu utai ti dikumbai pengarap ti tuchi sereta bendar di mua Allah Taala ti Apai, iya nya ngintu anak patu enggau indu balu dalam penusah sida lalu ngintu diri tuchi ari penyai dunya. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Sebedau kitai ninga ke bacha ari Injil, kitai deka nyanyi siti pantun. Diatu kitai deka ninga ke bacha ari Injil ke minggu tu. Bacha. Ari Injil ke ditulis Saint Mark, bagi satu, berengkah dibacha ari ayat satu ngagai ayat lapan, ayat 14 ngagai ayat 15, lalu ditampung ayat 21 ngagai ayat 23. Orang Parisi enggau sekeda sida pengajar Adat ti datai ari Jerusalem begelumu ngelingi Jesus. Sida meda sekeda murid iya makai enggau jari ti enda tuchi, reti nya enda dibasu dulu nitihka jalai ti udah dipadah orang Parisi ngagai orang. Laban orang Parisi enggau semua orang Judah enda makai enti sida enda dulu masu jari sida nitihka ajar aki ini sida. Sida mega enda makai sebarang utai ti dibeli ari pasar enti sida enda masu utai nya dulu. Sida mega nitihka mayuh bengkah adat ti udah diajar ngagai sida baka adat ti dikena masu mangkuk, periuk, bisin keraju enggau perengka peninduk. Nya alai ku sida orang Parisi enggau pengajar Adat nanya Jesus, Nama kebuah sida murid nuan enda nitihka adat aki ini kitai, tang sida makai ngena jari ti enda dituchi? Ku Jesus nyaut sida, Betul bendar jaku Nabi Isaiah lebuh iya benabi madahka kita orang pengelakar. Munyi ti udah ditulis iya, Orang tu ku Allah Taala bebasaka Aku tang jaku sida nadai reti mimit lalu ati sida jauh ngejang ari Aku. Pengarap sida nadai reti tang pesan enggau adat mensia semina diajarka sida. Kita ngelengkaka pesan Allah Taala lalu nitihka adat mensia. Udah nya, Jesus ngangauka orang mayuh datai ngagai iya sekali agi, lalu ku iya bejaku enggau sida, Dingaka ulih kita, lalu peratika, ukai utai ari luar ti tama ke dalam mensia ti ngasuh iya enda tuchi. Tang utai ti pansut ari dalam iya ti ngasuh iya enda tuchi. Laban peragam ti jai datai ari ati iya, nya ti ngujungka iya ngereja utai jai baka ngerumpak, munuh orang, butang, amu, lalu ngereja semua macham utai ti jai, ngelakar, ngereja penyai, kepapas, betenah, sumbung enggau ngelusu. Semua utai nya datai ari ati mensia lalu ngasuh iya enda tuchi. Tu Injil Kristus. Diatu enggau basa ti besai, kitai sama ngangkatka Rev. Tony Jilat iya nya Vikar Gerija Saint Augustine Betong meri jaku ajar ke kitai ke minggu tu. Dalam nama Allah Apai, Allah Anak enggau Allah Roh Kudus. Amen. Nyadi ke terubah iya aku dulu meri selamat hari Minggu. Selamat begulai enggau aku Father Tony Jila George ari Gerija Saint Augustine Betong. Nyadi minggu tu iya nya minggu Trinity ti ke-13 lalu tu iya nya idar tauka gintir aku bekunsi ke jaku ajar Belalau ke bacha Bup Kudus ke diungkup ke minggu tu. Nyadi, aku arap bendar sereta besampi jaku ajar ke dipekunsika aku enggau kitai mayuh iya nya ba atur sembiang live streaming ke dikeluarka ari Gerija Saint Luke Sri Aman lalu pi mega Saint Augustine Betong. Jaku ajar tu tau nyadika tenggau lalau negapka pengarap lalu mai tiap iku kitai nya sama berubah. Ngatur chara pengarap kitai, ngatur ati kitai ngagai ke manah agi, lalu awakka kitai nya amat-amat ulih ngasaika pengamat. pemendar kuasa Petara dalam pengidup siku-siku kitai di dunya tu. Kitai besampi dulu. O Tuhan, Nuan selalu rindu ngajar kami utai ti ngena. Pagi tu kami meri puji sereta terima kasih laban kami bepeluang ningaka jaku ajar Nuan. Saup aku ulih kuasa Roh Kudus Nuan ngenataika jaku Nuan. Lalu saup semua nembiak Nuan mega ti rinduka jaku Nuan, mereti sereta berematika iya. Aku besampi dalam nama Tuhan Jesus. Amen. Bala menyadi, siti ari niat ati Allah Taala ke tiap ku kitai. Kitai ke udah ditempo udah digaga nyadi mensia lalu kitai ke nembiak ti endang udah dikangau ke lalu udah diaku diambu iya nyadi ke anak iya. Amat kitai nya tadi mayuh pengurang mayuh pengelemi. Siti niat ati Allah Taala iya ko ke kitai nya tadi bisi pengarap. Sereta bekaul segulai sejalai enda ngenyauh enda ngejangka diri ari iya. Lalu dalam pekara tu iya ko ke kitai nya tadi ba amat amat munyi ko aku. Bebendar. Ukai pura-pura ngapa tang enggau pengabis pengerindu, pengabis ati, pengabis semengat, pengabis pengering sereta enggau pengabis runding kitai. Bup Kudus dalam Injil Luke bagi 10 ayat 27 bisi nyebut. Nuan endo tau enda rindu ke Tuhan ti Allah Taala nuan enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, enggau pengabis pengering nuan, sereta enggau pengabis runding nuan. Dalam Injil ke dibacha kitai ungkup ke minggu tu iya nya Injil Saint Mark bagi tujuh, ayat 1 ngagai 8, 14 ngagai 15, 21 ngagai 23. Kitai ninga Tuhan Jesus ngelar orang Pharisee. Orang pengelakar. Kebuah pia laban sida baka ke balat bendar lurus sereta kudus, enda sesalah ambi ke banding balat bendar sida nya tadi baka orang ke kuat besembiang, balat bendar gamal sida enti bebasa ke Jesus, ambi ke banding lebuh ke gerija lebuh ba kaba sida enti tadi ngena gari ke gap gari ke semat. Chukup bisi pengasi ke adat aki ini sida. Ambi ke banding ba atur gerija sida enta ti tetap abide by the constitution. Tang lebuh datai ba utai ke bendar sida enta ti nadai lalu enda ngengkah ke ati sida didia. Sida nadai pengarap ba Tuhan Jesus. Sida pengelakar, hypocrite. Ba bagi tujuh ayat 6 ko Tuhan Jesus lebuh ti ngemansutka jaku Nabi Isaiah pasal sida, Orang tu, ko Allah Taala, datai ngagai Aku semina ba bunyi aja, lalu bebasaka Aku semina ba mulut aja, tang ati sida jauh ngejang ari Aku. Sida nyembah Aku bepanggai ba atur enggau penemu ke diajar mensia. Ba Isaiah bagi 29 ayat 13. Bala menyadi. Ni penyemak ati kitai enggau Allah Taala. Ba Nabi Isaiah begi 29 ke disebut Tuhan Jesus kena ngenang bala orang Farisi, iya nyemetak lalu ngelala sereta bereti ke orang Farisi endang chuma semina nemu nyebut pekara ke betul tang sedangkan ba ati sida, dalam ati sida, sida jauh ari Iya. Sida ngaku diri taluk ke Allah Taala, tang pengingin ati sida mengkang ngamuk, semina berundingka diri empu aja sereta angkun ke utai dunya tu. Atur sembah ke suah dikereja sida baka ke disurat tang ukai dalam ati. Sida ngereja semua pekara enggau betul tang sida enda ngereja iya penuh enggau pemendar, enda jujur, enda ikhlas ke pengawa pemeri sembah ke diberi sida ngagai Allah Taala. Bala menyadi kitai sebendar iya suah baka nya. Mayuh kitai pen sama udah alah sereta labuh baka sida Pharisee, lalu nyadi orang ti pura-pura, nyadi orang ti hypocrite. Ba luar kitai baka ti orang Kristian ti manah minta ampun ku nyebut tu. Ambika banding kitai besembiang kemaya hari tu kitai meda landik enda kitai enti bemesej pasal jaku Allah Taala. Kitai enti belagu lagu Tuhan. Kitai enti meri diri ngagai pengawa gerija. Ambi ke banding bisi Bible study sekali ku meda ngena tenggak ba rekung tenggak regang nya besai ari ke bishop. Lalu ngena jaku lambang gerija bisi jaku Petara ba belakang ba mua. Kitai suah bejaku au lebuh besampi lalu meri puji. Tang, dalam ati kitai din, beribu-ribu batu jauh ari Tuhan. Kitai ngasuh dosa bekuasa atas runding enggau ati kitai. Kitai bemimpi ke pemansang diri empu ari ti pemansang perintah Allah Taala. Lalu kitai ngemesaika Allah Taala ngena mulut aja tang ati kitai jauh ngejang ari Allah Taala. Bala menyadi ati ti ngejang jauh ari Allah Taala endang ukai semina mai kitai jauh sejauh ari Allah Taala. Tang bisi deka mai empas ke besai ke enda manah dalam pengidup sereta pejalai pengarap siku-siku kitai. Laban tu baka penyakit tau berampit, tau mai empas tauka impak ke lalu enda manah mega ngagai gerija, ngagai eklisia Allah Taala sereta semua ti dalam tubuh Kristus. Munyi ka Saint Paul ba satu Korintian bagi 12 ayat 26, Enti siti ari perengka tubuh nya pedis, semua perengka bela pedis magang goya. Nyadi empas tu tadi ti nyadi kesatu iya tau mai kitai enda ulih majak ke mua. Munyi ku jaku orang putih, we cannot move on from the past. Lalu tu meh ti mai pengarap kitai meku Pengidup kitai baka kayu tasal, enggai mansang, enda galak, lalu baka ai ke enda rarat tang betakung. Kedua, iya tau mai kitai ntadi keras kepala, bingking, ati batu, munyi ke sebut ba Ezekiel bagi 36 ayat 26. Lalu tu meh ke ngujung kitai ntadi enggai tauka pedis bendar nerima perubahan dalam diri empu. We are hard on ourselves. Ke ketiga iya deka deka mai kitai enti tadi nadai bepeluang meri masa kediri empu kena belelak laban kitai tembu kelalu mayuh utai dikingin, utai dirunding, utai dikira, utai dikereja. Laban kitai endang nadai arap ke Petara ngatur sereta nyaup kitai ngereja semua utai nitihka peneka Iya. We don't make time to rest and be still. Kitai deka ngena pengeria diri empu tang ukai Petara. Keempat, suah laban runding ati kitai enti nadai dilempai tang ngena penemu diri empu, dia dirunding kitai bebalut kusut lalu tu suah mai pikir kitai enti enda tenang, enda lantang. Tang fikiran ti negatif deka nguasa sereta selalu dalam fikiran kitai. Lebuh kitai ke dipadah ke pasal pengelemi, diberi berunding, dibai kaunseling, ninga ke ajar, kitai tetap enggai ninga. Lalu tu meh ngujungka criticism enggau rejection hit us hard. Kitai deka mudah nyadi orang ti ngelaban penemu orang. Keenam, kitai deka jauh ngejang ari Allah Taala. Endang mudah gerah mai kitai enti lemi dalam semua penguji. We are weak against temptation. Lalu ke ketujuh, empas iya, iya nya kitai mega deka nyadi orang ke nadai buah pengaga dalam pengerindu. Pengaga dalam pengidup kitai. Kitai meda mudah ringat, mudah pedis ati, begedi, frustrated tauka upset easily. Bela menyadi tu meh sekeda pekara ke nyadi ba sida orang Pharisee lalu tu mega nyadi ba tiap iku kitai enti kitai nadai beamai-amai ba Allah Taala. Enti semina mulut aja nyebut tang ati kitai jauh ngejang ari Allah Taala. Tang siti berita manah, iya nya lebuh Tuan Jesus ti mantah bejaku ke sida orang Farisi orang pengelakar, iya ukai lalu terus nulak sereta enda begunaka sida. Sebendar, iya tuju iya ngajar tau nyebut utai tu ngagai sida laban iya ko ke sida entadi bisi kaul lalu nerima iya ti endang Allah Taala begulai enggau sida maya nya suba ti datai ari dunya tu ti datai ke dalam dunya tu laban deka nyelamatka kitai mensia ti bedosa. Iya ko ke sida iya entadi pansut ari pemetang ngagai penerang, lalu nya kebuah iya entadi enda putus asa ngajar sida, negur sida. Bala menyadi Kristus nang datai laban ko ngiga kitai. Iya deka ke kitai ti bedosa arap sereta nerima iya, ukai semina ba mulut enggau kereja aja, tang dalam semua pengawa enggau pengabis ati kitai. Baka iya ti rindu ka ngaul sida orang Farisi, baka nya mega iya rindu ka ngaul kitai. Awak kitai enti ulih berubah ngasaika kuasa ubah Allah Taala dalam pengidup kitai. Awak kitai mega pansut ari pemetang ngagai penerang sereta ngasaika pengelepas lalu dudi hari ila ngagai pengidup ti meruan. Nyadi kena ku ngujung ke jaku ajar sembiang kitai pagi tu laban nadai lebih ari Tuhan Jesus iya nya Petara ke patut endur kitai bepanggai, endur kitai bepegai. Titih mih Iya, lalu anang sekali-kali nguji ka ngejang kediri ari Iya. Baka nya ati kitai patut bebendar lebuh ke nitihka Iya beamai-amai, ukai baka orang Farisi. Laban enti kitai baka nya, kitai deka rugi lalu semina utai ke badas Enggau pemadu manah ke udah diberi kitai datai di serega, sedia ke Allah Taala, sedia ke Tuhan Jesus, kitai deka enda nerima Iya. Kitai deka enda ngasaika Iya. Nya alai reti nya, laban kitai nadai kuasa ngasai kuasa pemendar pengamat Allah Taala, kitai mega deka jauh munyi ku aku tadi. Petara mega deka jauh. Ti entari Petara nadai setanah, nadai segulai enggau kitai. Lalu kitai deka rusak, kitai deka tusah. Nya alai arap meh ke Allah Taala lalu nyadi orang Kristian ti beamat, ukai action, ukai ba mulut, ukai ba semina ba gaya chara, ukai ba munyi ku kitai nya tadi uhh main-main aja tang beamat dalam pengidup kitai. Lalu awak kuasa Roh Kudus bala menyadi nyadika penyaup kitai nyadi orang Kristian ti besetu dalam nama Allah Apai, Allah Anak enggau Allah Roh Kudus. Amen. Diatu kitai deka ninga ke jaku padah enggau notis ke minggu tu. Terubah iya sekali agi meri terima kasih ke nuan Father Tony Jilat ti dah meri jaku ajar ke pagi tu. Pia mega meri terima kasih ngagai semua raban Kristian tau raban gerija ke udah meda tauka benung enggau sembiang ke pagi tu. Jadi kitai mega meri terima kasih ke raban gerija semua orang Kristian ti udah ngenataika pemeri sida ke gerija ke Tuhan ke offering sida. Nya alai kita ti deka nyua tauka meri pemeri kita nengah chara online, kita ulih meda lumur akaun gerija dipandangka ba skrin tauka ba monitor kita diatu. Au kita ti deka uhh meri tauka nyua ngenataika pemeri offering kita ke gerija ngena chara uhh transfer online tauka kita ti deka nganjung pemeri kita ke gerija, kita tau nyua iya uhh ke kitu ngagai opis maya office hours. Lalu pekara notis ketiga iya nya Ministry Fund ke taun tu. Nyadi kita ti deka bebayar ke pupu taun gerija, kita tau datai bebayar ba opis maya opis dibuka au maya office hours. Kitai mega beterima kasih ke pemujur pengawa belajar ke Bup Kudus, Bible Study, ti diatur raban PYF Saint Luke kena ke hari dua 24 Ogos tu tadi. Lalu Bible study tu sigi endang iya tebuka dibuka ngagai semua raban gerija orang Kristian nengah platform Zoom selang dua minggu sekali. Nya alai Bible study udah tu kena ke tujuh ari bulan September jam 7:30 lemai. Nya alai link Zoom nya deka diberi secara personal tauka nuju siku-siku nengah WhatsApp tauka Messenger. Lalu bungai kitai minggu tu dipeda kita manah endar ba mua nya tu uhh ulih pemeri diberi ulih Mister Vincent Sawing Sebilik dikena ngingatka udah lebih setaun pemati menyadi iya Niang Jantun Anak Jalak. Terima kasih diberi ngagai sida Mister Vincent Sawing tu sebilik. Jadi ba minggu ti deka datai 5 hari bulan 9 kitai deka begulai baru beketu ya dalam sembiang online live streaming. Lalu padri ti deka meri jaku ajar pagi nya iya nya Reverend Jaul Galang, vikar ari gerija Saint Lawrence Sabu. Enggau nya bala menyadi tu naka jaku padah ke minggu tu. Kitai nampung baru sembiang kitai. Diatu kitai sama nyebut batang pengarap Kristian. Kami arap ke Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Ari ti ketiga Iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dusa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Diatu kitai sama besampi sampi pinta. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Keringka The Right Reverend Dato Donald Jude, Bishop kami enggau Right Reverend Nelson Ugas Bulang, Penulung Bishop kami, ke Eklisia Nuan ti betuaika Kristus, awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Kami besampi awakka gerija kami tu mengkang mansang ke mua taja pen servis agi ditangguh. Gerija agi diasuh tutup. Awakka raban gerija agi mengkang kering dalam pengarap taja pen lama udah enda nyambut sakrimen tubuh enggau darah Anak Nuan, Tuhan Jesus. Beri kami ati ti rindu deka macha Jaku Nuan ti ditemu kami ba dalam Bup Kudus. Ba Minggu Triniti tu mega, kami besampi ke semua raban gerija Nuan awakka ngelala Nuan mih Allah Taala, tiga dalam satu. Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Ba parish kami tu, Parish Saint Luke, Sri Aman, kami besampi ke vicar kami, Venerable Archdeacon Jackson Jarau enggau padri ti nulung iya, Reverend Rodriguez Unak enggau bala padri ti udah ngetu gawa, Canon Jimmy Bunsi, Canon Jamal Senada, Reverend Stewart Janggut, Reverend Augustine Said, Catechist Edmund Bichin sereta sida sebilik. Tuhan kami besampi ke semua sida tu ti udah nyerahka pengidup sida ngambika ulih ngintu pemansang semengat enggau pengarap nembiak nuan. Kami mega besampi ke raban PCC, Sub-Deacon, Lay Reader, WF, PYF enggau Sunday School, semua chapel, rumah panjai enggau semua ministri bukai ba dalam parish kami tu. Awakka sida dikena nyadika salur berekat Nuan ngagai orang bukai. Kami mega meri terima kasih ke Nuan, Tuhan ke jaku ajar ti dikenataika Reverend Tony Jilat pagi tu, lalu besampi ke iya awakka Nuan nyaup ministri iya ba Saint Augustine Betong enggau semua pengawa ti dikereja iya sereta merekatka pengidup sida sebilik. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga ke sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa. lalu iring menua Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Awakka mensia tau bebasaka pangan diri, lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung semua. Kami besampi ke sida ti megai menua kami, ke semua bala frontrunners, sida ti gawa ba sepital, klinik enggau opis pengerai, polis, sedadu enggau bomba, JPAM enggau rela, bala pengajar enggau semua ti nyaup sereta meri diri ngintu pengelikun menua kami. Beri ke semua sida tu selamat, penemu ti dalam sereta pengerindu dalam sida ti ngereja pengawa. Laban kami nemu Nuan bekereja nengah tiap-tiap iku kami. Kami mega besampi ke Agong, bala menteri enggau perintah menua Malaysia, awakka Nuan ngetan menua kami enggau kuasa sereta pengasih Nuan. Kami mega beterima kasih ke Nuan ti udah ngemujurka pengawa belajarka Bup Kudus, Bible Study, Gerija Saint Luke ti diatur raban PYF Gerija Saint Luke kena ke 24 Ogos 2021. Kami besampi awakka pengawa ti diatur selang dua minggu sekali tu ulih ngangkatka pengarap enggau pengidup semengat kami semua. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri berekat Nuan O Allah Taala ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta enggau orang ti diau semak kami, awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri, baka Kristus ti rinduka kami. Kami muji Nuan ti udah merekatka ruang bilik, menyadi sendi, anak uchu kami, ti gawa enggau besekula di menua bukai. Iring sida mansang dalam penemu enggau pengeliat ati lebuh ti besekula enggau bekereja. Awakka sida selalu nangi sereta betuaika Nuan dalam pengidup sida. Berekatka mega bala anak enggau uchu kami ti bedau diasuh nurun ke sekula ketegal Covid 19 lalu diatu belajar ba rumah. Berika apai indai sida tauka penyaga sida ati ti rindu nyaup anak belajar ba rumah, disaup bala pengajar nengah PDPR. Chukup ke Tuhan semua perengka ti diguna sida PDPR awak ke nadai penanggul dalam pelajar sida. Lalu saup semua kami mansang dalam kereja enggau pendiau kami awak ke semua utai ti dikena dipinta kami dalam nama Nuan tau diberi nitih ke peneka Nuan. Lalu kami mega tau manchar ke mulia Nuan dalam pengidup kami. Kami mega besampi ke sida ti lenyau penatai pemisi, sida ti enda entu ulih ngereja pengawa ketegal pandemik Covid 19. Awakka Nuan Tuhan muka jalai enggau meri sida tu penyaup ari serega. Minggu tu kami besampi nyerah ngagai Nuan Tuhan pengidup enggau pendiau sida ti diau ba genturung menua Semanggang tu. Kelebih agi Sehari tu kami besampi ke semua sida ti diau ba Jalai Munggu Sabun, Kampung Kejatau enggau ba Kampung Resak. Kami besampi awakka selamat Nuan semampai enggau sida lalu kuasa Nuan deka ngelepas lalu ngeraika semua sida ari sebarang macham penusah enggau penyakit, ngambika semua sida tu ulih idup enggau lantang. Pengidup sida diberekat lalu pengarap sida mansang majak kering ba Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan ninga ke sembiang kami. Kitai besampi ke sida ti sakit di hospital, di rumah tauka di sebarang endur. Tuhan kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Aku besampi ke diri empu minta Nuan Apai meri pengerai ngagai aku sereta nyumanka semua pemedis ti bisi ba aku. Tuhan, diatu kami agi ngingatka Emmanuel anak Louis Eri, Remek Eldrin Legan anak Ralph Rapu, Rene Enelin Garrett anak Ralph Rapu, Mesta Lumpu anak Akun, Madam Patricia Meriba Chin, Madam Annie Chin, Miss Lenevi Larry Daniel, Mister James Bansa, Engkaduang anak Sadit, Suyah anak Digat, Roslyn Honey anak John, Chindung, Chandu, Lesia anak Brooke, Jackson Gisu, Emedius Herino anak Unong, Sylvia Nancy Necklace, Evanisa Suli, Mira anak Singki, Timah Bakak, Riti anak Kedu, Mester Jeman Etamin, Margaret Unggu, Jamil anak Paun, Milton anak Mura, Suzanne Gutin, James George, Ryan Augustine Mercer, Rose Suring, Emmanuel Ryan, Holly Safer Ryan enggau Veronica anak Gerujuk. Pia mega ngagai orang ti merinsa ketegal perang, virus Covid 19, lapar pungkang enggau penyakit di serata dunya. Tuhan, kami mega nyerah ngagai Nuan sida ti kusut runding enggau bisi ngembuan penusah ti berat ba ati, ti enda ulih dikunsi sida enggau orang bukai. Awakka sida bulih pengelantang ba runding ti datai ari saup Roh Kudus Nuan. Beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ti natka penusah, lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Diatu, kitai sama diau jenuh ngingatka nama sida ti udah ninggalka kitai. Bayer anak Isup, Jelendang anak Umpi, Niang Sison anak Kilat enggau Niang Unggin anak Du ti udah dulu ninggalka dunya tu. Kitai mega ngingatka udah setaun lebih Niang David Chung Ted Fah enggau Niang Jantun anak Jalak udah ninggalka dunya tu. Lalu ngingatka mega Niang Joseph Tan ti udah chukup lima taun dulu pulai ngagai nuan. Nitihka semaya nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih nuan. Dingaka sembiang kami. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Luke ti nyadi patron kami enggau semua orang tuchi. Kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Kitai tu tubuh Kristus. Ulih Roh siku, kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Lalu sama enggau nuan mega. Aram kitai meri tanda selamat ba pangan diri. Kitai sama serta ngenjukka pemeri tu. Enggi nuan Tuhan semua pemesai kuasa mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjukka nuan. Sampi penutup. Aram kitai besembiang lalu muji Allah Taala ulih Jesus Kristus ti seruan kitai. Besampi kitai awakka kitai tau nyambut Tuhan Jesus dalam ati kitai, awakka Iya tau nupi lalu ngeringka kitai. Besampi kitai. Tuhan Allah sama enggau semua orang Kristian di tiap gerija dalam eklisia Nuan ti alai tubuh enggau darah Anak Nuan dienjuk ke piring ti kudus dalam Sakramen Eukarista, kami muji lalu ngenang Nuan. Kami meri ke Nuan tubuh enggau semengat kami. Bai kami begulai enggau Nuan berari. Kami minta dalam nama Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Tuhan Jesus Kristus ti rindu ke kami, kemaya tu kami enda nyambut Nuan. dalam sakramen ti diletak Nuan, tang kami minta Tuhan tama ke dalam ati kami lalu meruan diau enggau kami berari. Kami muji Nuan ulih Nuan udah nyadi mensia, ulih Nuan udah bekereja lalu merinsa di dunya tu, ulih Nuan udah mati, ulih Nuan udah angkat pulai idup baru, ulih Nuan pulai ngagai serega. Enggau pengabis ati kami rindu ke Nuan. Anang ngasuh kami beserara enggau Nuan, tang bai kami ngasaika pengerindu Nuan berari-ari. Amen. Tuhan, kasihka kami ti diau ditu. Kasihka semua eklisia Nuan. Beri ke kami ati baruh, ati ti rindu ke Nuan enggau semua enembiak Nuan, ati tuchi enggau ati ti nemu nagang diri. Saup kami diau manah agi ari selama tu, saup kami nangi ke Nuan lalu betuai ke Nuan. Dalam semua kereja enggau pemerinsa, kami bepanggai ba pengasih Nuan aja. Kasih ke semua mensia, laban Nuan udah mati awakka ngidupka semua sida. Beri pengasih enggau pengampun ke semua orang ti agi idup, beri selamat enggau idup ti meruan ke semua sida ti udah mati. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai sama nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Kera Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama lama iya. Amen. Aram kitai nyebut sama sereta, Pengasih Jesus Kristus Tuhan kitai, pengerindu Allah Taala, penyaup Roh Kudus meruan enggau kitai semua belama-lama iya. Amen. Kitai udah datai ba pengujung sembiang kitai, nya alai sedau kitai nembuka sembiang tu, kitai deka nyanyi ke siti pantun. Sembiang kitai udah tembu lalu baka selama ba pengujung sembiang kitai deka diiring enggau siti lagu rohani. Lalu lagu rohani ke minggu tu deka diulu sereta diiringka ulih raban Youth tauka raban PYF ari Parish Saint Augustine Betong. Nya alai betemu baru kitai begulai ba minggu ti deka datai. Tuhan merekatka kitai semua.